Tomorrow, as you know, it will be 15 days since we departed Florence to take some diversion for the preservation of our health and of our lives, eschewing the woes and dolours and miseries which, since this pestilential season began, are continually to be seen about our city. It has been 14 days since this pestilential season began, since I strode 6 feet from the street to the door, an invincible summer within me as I climbed up 6 steps and 6 steps more, up to where isolation embraced me, swept me across the threshold into this voluntary republic of quarantine, its sovereign narrative of stay the fuck home, wash your hands, distract your worries with YouTube, yoga, or follow us, two shameless literary hedonists, as we raid the pantry and fill our glasses with cooking sherry, straighten our laurels as we sequester and pen verses to entertain you during this pandemic, in our city at the river's bend, where we compose for you a new 𝐊𝐚𝐲𝐿. Chacun avait le sentiment qu'une sentence bien plus sévère avait déjà été prononcée contre tous et qu'elle était suspendue au-dessus de leur tête, et qu'avant qu'elle ne tombe, il n'était que raisonnable de profiter un peu de la vie. La ville se tait. Le silence sort de terre, chauffé par le soleil d'avril. Chacun compte les heures comme les cuillerées de sucre à l'heure du thé. Chacun compte ses morts comme ses jours. Dans les fissures du silence où passe la lumière, dans les rides creusées peu à peu par l'amour ou le froid, dans le lit sec des rivières qui dorment au fond des mains, dans le ciel qui n'est jamais le même, la mer jamais la même, comme les mots, comme ton corps la nuit, sans doute. Comme chacun compte ses morts, chacun ses jours. Oser la vie, et les amours jamais noués, ce cri qu'on a couché au creux du bruit, pour ne pas qu'il s'épuise. Oser, persister dans l'attente d'une aube. Et si les jours ne passent plus, s'ils tombent, si leur interminable chute entraîne tout au-dessus de l'abîme, soutenir le regard indéchiffrable de la vie, céder à l'insondable écho du monde. Deny me bread, air, light, spring, but never your laughter, for I would die. Hear, oh hear us, skimming the lake, calling to the spring melt, to the geese, with our bantering imaginations, transforming our lungs into enchanted forests. Credulous, illuminated, we meddle ourselves as magnificent bestiaries of self-isolation, as shuttled threads, as knots of time in a feral weft, woven by manic birds newly returned. And you, my lumbering loon, hoarse and hollering, my long-haired Gaul, wild and swarthy, my gentilhomme d'honneur, my charming wartime anti-fascist, my Avalonese capo, shh, don't talk about La Familia. My Bathurst Johnny Depp, my very great friend in Rome, oh, Biggis. And you call me your blue-faced Celt, your shield maiden Columbina carved with ink. Provoke my instinct of conquer and pillage, steal the goats, burn the village. In our West End streets, we are each minute's Exodus and Genesis. Ludist and troubadour, we are the ballads of our tendons and our bones. We are every swelling tidal bore of the diaphragm finite
irretrievable, like Florence during her black primavera, when hysteria gathered fragrant carnations and the young carried them, sweating. That sickness laying low Anne Boleyn in her 1,000 days, her pestiferous nightmare of you and me, rapacious, incubation and lymphatic swellings, contagion. It is like this, oh, like this, dwelling in our bodies, countries and abodes, hours and eras infectious, descending and ascending, travails and tempests. It is like this, oh, like this, Renaissance born on the scourge's resurgence, scoured hands stinging, we are clasped, throwing ourselves backwards onto the bed, where there is a tolling of us, pealing and resonant, we are fourrure and fleshed. All that we are now, all that will ever be of us, will never exist beyond this. Beyond ourselves and laughter in this disorder, we carry each other's heart in a fist well scrubbed, squeezed in a rhythm, you to me, you to me, you to me, a steady brachial embracing. It is like this, oh, like this, our spirits neither downcast or uplifted, but unending, suspended in the chest's tight treasuring, in the beat between inhale and breathless. Mais qu'est-ce que ça veut dire, la peste? C'est la vie. Et voilà tout. On n'ose tellement pas qu'on a rendu la vie pudique, prude, à tel point que, pour n'être pas obscène, la vie enfile son bikini avant de prendre une douche. Dès qu'il touche la dentelle de son déshabillé, on éteint la lumière. On la supporte mieux en mini-jupe, ras la touffe, en fuck me boots, racoleuse, sur une couverture de magazine glacé. On la couvre de feuilles de vigne antipersonnelles, de faux bijoux, de vestes pare-balles, de robes de mariée, de toges et de rabats, de camisoles de force. Mais quand la mort marche sur la ville, qu'elle prend l'aéroport, la radio, le Parlement, le Dow Jones et le centre d'achat, et qu'on se barricade au fond du bungalow, qu'on barre les portes, qu'on baisse les stores au beau milieu du fret et du silence et du fret, la vie, soudain, ouvre son grand manteau et s'exhibe comme un maniaque dans un parking désert. Alors, quelque part, le fracas de la mer se calme d'un seul coup. With such precautions, the courtiers might bid defiance to contagion. The external world could take care of itself. In the meantime, it was folly to grieve or to think. The day moon has begun its nocturne. The fridge rattles into slumber. The dryer ends its cycle as the light bulb filament brittles, shorts out. Loop feeds back. This one long day of seeing through, feeling translucent, all friction, porous, inverted, seeking refuge in the natural noiselessness of night. It begins at 11 p.m., the desire to borrow someone's children and sit with them on the drafty floor and dig handfuls of dry cereal out of the box, gulp cold milk from the carton and watch SpongeBob SquarePants, He-Man, or something equally stupid, like I did with my brother when I was 7 and ignorant of the countdown. T-minus midnight,
1 o'clock, 2, 3 o'clock, 4, 5 o'clock, dawn. A screen of white noise. No cartoons, just the static of silence. On se déguise en Pierrot, Arlequin, Colombine ou en grotesque pour échapper à la mort. Oser la vie. La robe de sang de la reine Margot. La robe de bar de la duchesse de Langeais. La robe de nuit d'Eugénie Melançon. La braguette d'Orlando, les briouquis de Dimitri Karamazov, la culotte de Vautrin ou la cuirasse d'Achille. Osez! La peau de biche des Bacchantes, la peau de bouc des Satyres, la peau de chèvre d'Athéna, la peau de lion d'Hercule, la peau de vache de Bolsonaro, dans l'œil perçant de l'Amazone. Osez! Les Konakès d'Enkidu brandis contre les dieux, entre les mains de Gilgamesh. Le manteau de Jonathan, fils de Saul, sur les épaules frêles de David, comme tombent les héros. La robe ruisselante d'Antinous. La robe des rois perses qu'Héphaïstion ne porta pas. Too little, too late. Osez. Le caleçon rouge de Superman, le caleçon bleu de Clive Durham, au fond du lit de Maurice Hall, les chaps de cuir de Dumbledore, backless, osez. Les stilettos de Berthaud Longpied, les lacets du corset de Mrs. Dalloway dans le tiroir de Sally Seton, le mantelet de la Sagouine, après tout, pourquoi pas? Osez. Les plumes de Maître Corbeau se dressant à la voix d'un renard qui n'était pas son genre. La chemise d'Alembert sous l'œil rêveur de Diderot quand l'entretien languit. Les overalls crottés de Candide dans le lave-linge de l'amant de Lady Chatterley. Osez. Le pyjama du docteur Jekyll, le banyan brodé de Dorian Gray, bonbon pito, framé par le vieux Chris de Queensberry, la crinoline d'acier de Madame de Guermantes serrant la taille du baron de Charlus, comme si tout le monde se connaissait. Osez. La football girdle au fond du garage de Roberta Muldoon, le tube de gel de Ganymède dans le sac de sport de Zeus. Osez! Les collants aériens de Gabriel Okimassis, tap tipiki tap, le perfecto de Lisbeth Salander avec un taser puis du tape dans la poche. Osez! Osez! L'armure de drap bleu de Georges Querelle. Les choses de Roméo tenant à peine. Les jeans poutres apparentes d'Alain Gautreau, les inexpressibles de Lord John Gray. Osez. Les canistos de Beau Soleil Broussard et les souliers de bois hébert, peau contre peau, sur le plancher. Osez. Il est toujours trop tard pour fuir. Darker and darker, he said. Farther and farther yet. Death takes the good, the beautiful and the young, and spares me. The pestilence that wastes, the arrow that strikes, the sea that drowns, the grave that closes over love and hope.
I cannot keep my mind from Jerash. Its hamstringed columns, its soprano blocks still singing of earthquakes, stone market stalls like sepulchres, stolas and togas of red dust divested, on the gazelles of fractured mosaics. Or from the skeleton weir in the mud flats, restless sentinel at the river's elbow, how emptied of noise, sinking with the boar's draw and release, sleep disturbed by the prescient pull of urban streets, thick with the smug silence of books. Ancient Rome, Chichen Itza, Chernobyl. I cannot keep my thoughts from dead cities. Plus contagieuse que la peste, la peur se communique en un clin d'œil. À un passant, je poserai ma main sur la vitre pour faire fondre le silence et te voir en attendant que tu reviennes. L'homme est aussi un microbe têtu.